גוט מארגן, ערב שבת קודש, פרשת חוקת בלק, אונז גיימיר יעצט אריינגיין דא אין די חק לישראל ליום שישי פרשת חוקת, מען גייט אנהייבן קודם מיט השלמת הפרשה, מען גייט ענדיגן די eighty seven פסוקים וואס איז דא דא אין דעם פרשה, און מען גייט אריינקריכן אין די משנה, גמרא און זוהר. ביי די זוהר, פארן זוהר, וויל איך פארציילן אביסל מער וועגן די היינטיגע בעל הילולא, די הייליגע רבי הערשל זידיטשויבער, און די היינטיגע שיעור איז גע sponsor ט געווארן דורך זיין אייניקל ר' משה יואל פרייליך, מיין גוטער חבר, וואס ער איז א אייניקל פון זידיטשויב, און און די גאנצע בית איז זידיטשויב, און האט א שטיבל דארטן ביי זיך אין זיין איינע פון זיינע הייזער האט ער א שטיבל וואס הייסט זידיטשויב, דארטן איז דא א תורה ועל עבודה, על כל פנים, ער האט א כולל וואס זיי האבן געווען דארט און זיך אנגעהויבן צו לערנען דעם חק אפאר יאר צוריק. so זאל זיין טאקע און דער אייבערשטער געבן אלע גוטע השפעות טובות. און כ'האב היינט געוואלט אביסל אביסל שנעל גיין, אבער איך גיי פארציילן די מעשה פון רבי הערשל זידיטשויבער, און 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 שוין, לאמיר אריינקריכן גלייך, שכוח, שכוח פאר די coffee, און שכוח פאר אלעמען, thank you. לאמיר אריינגיין פרשת חוקת כ א, פסוק ב', וידר ישראל נדר לה', דא האלט מען אונז אז די כנעני איז אנגעקומען דארטן, און זיי האבן זיך מלחמה געהאט מיט די אידן, און געפאנגען איין שפחה. וידר ישראל נדר לה', האט די אידן האבן געמאכט דעמאלטס א נדר מיטן אייבערשטן, ויאמר און געזאגט אזוי, אם נתון תתן את העם הזה בידי, אויב וועט מען געבן דעם פאלק אין מיין האנט, והחרמתי את עריהם, וועל איך פארוויסטן זייער שטעט, דאס הייסט איך וועל מקדיש זיין אלעס וואס איך האב גענומען דארטן פאר הקדש. דו זעסט די parallel פון די פון די הפטורה פון די וואך? די הפטורה פון די וואך רעדט מען פון אז אויב וועסטו מיך געבן איבערגעבן די בני עמון וועל איך ברענגען א עולה, זייער similar אויכעט, אסאך זאכן similarities. וישמע ה' בקול ישראל, די אייבערשטער האט צוגעהערט צו די קול פון די אידן, ויתן את הכנעני איז איבערגעגעבן דעם כנעני, ויחרם את העם, ער האט זיי אזוי צעמזיקט, אזוי פארטיליגט, ואת עריהם זייער שטעט, ויקרא שם המקום חרמה, ממש perfect name. I destroy them, I'm gonna have a new name for it, destroy לאנד, דעסטרויענסבורג, ס'איז געווארן א נייע נאמען דאס, מ'האט גענומען דעם נאמען, מ'האט עס אריינגעלייגט אין די, we put in the name, מ'זאל אייביג געדענקן, וויאזוי הייסט די פלאץ? destroyed, חרמה, פארטיליגן, ויסעו, און זיי האבן זיך אוועקגעצויגן מהר ההר פון הר ההר דרך ים סוף, דער וועג פון ים סוף לסבוב את ארץ אדום ארום צו גיין דעם ארץ אדום, ותקצר נפש העם בדרך, און ס'איז זיי ס'איז זיי קורץ געווארן זיי די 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 געדולד, זיי האבן שוין נישט געהאט קיין געדולד, פערציג יאר זענען שוין ענדליך אנגעקומען, זענען שוין ממש מען קען שוין שמעקן די די airport פון ארץ ישראל, און יעצט דארף מען נאכאמאל ארום גיין דעם לאנד, זיי זענען געווען fatigue הייסט עס, און און זיי האבן שוין. וואס איז געשען? וידבר העם, און די פאלק האט גערעדט באלקים ובמשה, צו אלקים און משה, און זיי האבן געווארטעט, בום, נאכאמאל, למה העליתנו ממצרים, וואס האט אונז ארויפגעברענגט פון מצרים, וואס האט אונז אויסגעפעלט, למה במדבר, אונז זאלן אלע שטארבן אין מדבר, כי אין לחם, נישטא קיין ברויט, ואין מים, נישטא קיין וואסער, או או או, נישטא קיין ברויט, נישטא קיין וואסער, מען האט דאך געברענגט ניסנדיגע ברויט, מען האט דאך געברענגט ניסנדיגע וואסער. יא, ונפשינו קצה, אה, אבער אונזער זעהל איז פארעקלט געווארן מלחם הקלוקל, פון דעם ברויט. איך האב נישט וויפיל מן געהאט, וויפיל מן. לחם הקלוקל איז דא אפאר פשטים וואס דאס מיינט צו זאגן. איין פשט איז א גרינגע ברויט, איך דארף די ברויט וואס מ'דארף stretch ן און fold ן, איך דארף ברויט וואס מ'דארף לייגן אין א אויוון, מ'דארף מאלן, מ'דארף ווייץ, נישט דא, און לייגט עס אריין, און נאך נאך א זאך וואס זיי האבן מורא געהאט, אז מ'זאל לייגן אריין די, זיי האבן נישט געזען, זיי זענען דאך געווען אין די מדבר, ס'איז נישט געווען קיין sewer system, קיין toilets. so האבן זיי געהאט א נס אז זיי האבן גענומען און גענומען, זיי האבן נישט געדארפט קיינמאל, זיי האבן געזאגט at one point גייט עס expire ן, ס'מוז ערגעץ ארויסגיין, און איך האב מורא אז ס'גייט פארדארבן ווערן און וועגן מיין מאגן, ס'גייט קישקעס דארפן פלאצן, זיי האבן מורא געהאט, בקיצור, אבער זיי האבן ווייטער complained, און זיי האבן נאך אלץ נישט געכאפט די point פון האבן די straight up אמונה און בטחון, וואס איז געשען? די אייבערשטער האט נאכאמאל געוואלט דערמאנען, וישלח ה', די אייבערשטער האט אנגערייצט בעם אינעם פאלק, את הנחשים השרפים, די ברענענדיגע שלענג וואס דאס איז געווען אייביג אין מדבר דארטן די נחשים השרפים, נאר ביז דארט האבן זיי געהאט די עמוד הענן וואס האט זיי protected, און דאס מאל זענען זיי געווען open פאר די elements, און די elements זענען געקומען וינשכו את העם און זיי האבן געביסן דעם פאלק, וימת עם רב, און ס'איז געשטארבן א גרויס פאלק, אסאך מענטשן, מישראל פון די אידן. ס'איז דא איין פשט וואס זאגט אז ס'איז נישט געשטארבן אסאך מענטשן, ס'איז געשטארבן איין מענטש וואס איז געווען אזוי ווי א גרויסע חשוב'ע מענטש, ווער? צלפחד. אז ער איז געווען, שפעטער גייט מען זעהן די בנות צלפחד בעטן אויכעט, ווייל ער איז געשטארבן, so ס'איז דא רשי, די זוהר זאגט א גאנצע זאך וועגן דעם, פארוואס ער איז געשטארבן. ויבואו העם אל משה, און די פאלק איז געקומען צו משה ויאמרו, און זיי האבן געזאגט חטאנו, מיר האבן געזינדיגט כי דיברנו בה' ובך, אונז האבן גערעדט אויפן אייבערשטן און אויף דיך, התפלל אל ה', זיי מתפלל צום אייבערשטן ויסר מעלינו את הנחש, און ער זאל אפטון פון אונז דעם שלאנג, ויתפלל משה בעדם, משה האט זיך נישט דערשראקן, משה האט קיינמאל נישט אויפגעגעבן, די big lesson דא איז, no matter וויפיל מאל מען זינדיגט, דער מנהיג fight אייביג נאך אלץ פאר זיינע מענטשן, און no matter וויפיל מען זינדיגט האט דער אייבערשטער נאך אייביג נאך אייביג געשיקט נאך א רפואה, און נאך א גאולה, און נאך א ישועה. אזוי ווי מען זעט דא ויאמר ה' אל משה, און דער אייבערשטער זאגט פאר משה עשה לך שרף, גיי מאך פאר דיינעטוועגן א שרף, וואס מיינט צו זאגן, זאגט דער מפרשים, אז דאס וואס זיי האבן געטון פאר מיך און זיי האבן גערעדט קעגן מיך, און זיי האבן מיך איבערגעבעטן האב איך שוין מוחל געווען, אבער פאר דיך דארפן זיי זיך אויך איבערבעטן, ממילא פאר דיינעטוועגן זאלן זיי מאכן א שרף, וואס מיינט א שרף? א שרף מיינט צו זאגן א א shape, א א sculpture פון א ברענענדיגע שלאנג, ושים אותו על נס, לייג זיך אויף א שטאנג ארויף, אזוי אויף א הויכן שטאנג, והיה כל הנשך וראה אותו וחי, ווער ס'העט ווערן געביסן, העט ארויפקוקן אויף דעם שלאנג, העט ער ווערן אויסגעהיילט. און דאס איז געווארן די סימבאל, וואס איז געווארן אזוי שטארק, שפעטער די גמרא פארציילט אז יחזקאל האט געהייסן מען זאל עס, יחזקאל אדער יחזקיהו, ווער איז געווען? יחזקיהו אפשר, האט געהייסן מען זאל עס פארברענען, מען זאל עס צומאלן, פארוואס? ווייל עס איז געווארן אזוי ווי עבודה זרה, און נישט ממש אזוי ווי עבודה זרה, נאר די Greeks האבן טאקע געמאכט אזא זאך אז עס איז געווארן א god. חזקיהו, יא. דריי זאכן וואס די חכמים האבן יא געוואלט און נישט געוואלט. זייער גוט. געדענקסט די גמרא וואס מ'האט געלערנט? חגיגה? יא, מ'האט געלערנט אפאר טעג צוריק. so, איז וואס איז געווען דארטן אז אז די שלאנג איז געווארן אזא עבודה זרה אזוי ווייט אז היינטיגע צייטן ווען דו רופסט די EMS, דו רופסט די אמבולאנס, וועסטו זען דארטן די סימבאל, זעקס שפיצן, יא, אינמיטן איז דא א שטאנג, און ארום די שטאנג איז דא א שלאנג. דאס קומט נאך בעצם פון די Greek, פון די יוונישע עבודה זרה, וואס זיי האבן גענומען פון דעם שלאנג פון די תורה, וואס עס שטאמט פון די דאס. so אזוי ווייט האט מען נישט געוואלט ס'זאל געשען עבודה זרה, האט זיך חזקיהו צומאלן. but דאס איז געווען א זאך וואס מ'האט געזען, וואס הייסט, וואס האט געארבעט דאס? האט די אייבערשטער געוואלט באשאפן א געטשקע מ'זאל זיך גיין צו גיין בעטן צו דעם? ניין. נאר מ'האט געמאכט ס'זאל ארויפגיין דארטן אויבן אויף א אויף א הויכן נייס, אויף א גרויסן sign, אויף א גרויסן שטאנג, און ווען מ'וועט ארויפקוקן ארויף אויבן, העט מען זען ווער איז העכער אונז, דער הייליגער באשעפער. דער באשעפער איז וואס איז, אה, ער קען אונז היילן. דאס איז געווען נאר א דערמאנער אונז ברענגען אונז נענטער צום אייבערשטן, נישט אז מיר בלייבן stuck מיט דעם, מ'זעט אונז האבן אסאך מאל די issue, אונז האבן מיר געגאנגען צו א צדיק, וואס דער צדיק איז נאנט צום אייבערשטן, און מ'איז מתפלל און מען הייבט אן צו ווערן distracted, מ'גייט, אה, באשעפער דו גיי אין די זייט, צדיק, איך האב דעם צדיק, איך בין געהערט, איך דארף דיך נישט האבן. יא, מ'געט א זאג דעם נאמען, און you know באשעפער thank you very much דארף איך missing out, יו קענט מיס אוט, יו העוו טו פאוקעס אויף וואס איז די עכטע, די עכטע איז דער הייליגער באשעפער, און די גאנצע די גאנצע שטאנג, די גאנצע נחש איז נאר דא צו דערמאנען וועגן דעם. שוין, ויעש משה נחש נחושת, א שלאנג פון קופער, דאס איז אינטערעסאנטע זאך, די ווארט נחש איז א שלאנג און די ווארט נחושת איז א קופער, זעלבע, זייער similar. געמאכט נחש נחושת, עס איש א מענטש, את נחש א רגע, וישימהו, און ער האט אים געלייגט על הנס אויפן הויכן שטאנג, והיה, עס איז געווען, אם נשך הנחש, אויב די שלאנג האט געביסן את האיש א מענטש, והביט און געקוקט אל נחש הנחושת, צו דעם קופערנעם שלאנג, וחי, און עס איז געבליבן לעבן. און דער נחש איז געקומען צו דערמאנען. now ס'איז אינטערעסאנט ווייל דו זעסט פון איין זייט דער נחש איז די גרעסטע קללה, ווייל ער איז געקומען דא הרג'ענען דעם עולם, נאכדעם זעסטו אז דער נחש איז די גרעסטע רפואה דא, ס'קומט היילן דא. און די אינטערעסאנטע זאך אז נחש איז אויך די גימטריא משיח, ווייל דער נחש הקדמוני איז געקומען אונז זינדיגען און צוריק האלטן פון ארויס ארויס ראטעווען פון ארויס ווארפן פון גאולה, ארויס ווארפן פון גן עדן, די ערשטע נחש, אונז אריינלייגן אין גלות, אריינלייגן צו death, קומט משיח וואס איז מתקן דאס און ברענגט פונקט פארקערט, אריינגיין צוריק אין די חיי עולם הבא, און צו אוועקנעמען מיתה, תחיית המתים. so ס'איז זעהסט אז, ווייסט נישט אויב ס'שטייט ערגעץ צו נישט but ס'איז סתם א אינטערעסאנטע זאך, קען זיין ס'שטייט ווייל ס'איז זייער א simple זאך. שוין זאגט די הייליגע תורה ווייטער שישי ויסעו בני ישראל און די אידישע קינדער האבן האבן זיך געצויגן ויחנו באובות און האבן גערוהט אין אובות ויסעו מאובות און זיי האבן געצויגן פון אובות ויחנו און זיי האבן גערוהט בעיי העברים אין די איי העברים וואס איז איי זאגט רשי כ'ווייס נישט וואס עס מיינט איים די אי איז א לשון חורבה צובראכענע הייזער. אדער קען ער זאגן עס איז אזוי ווי א בעזעם. רשי וואונדערט זיך וואס וויאזוי מען קען עס טייטשן דא, אבער מען זאגט צו אי אברים במדבר מדבר אשר על פני מואב וואס איז אויפן דארטן אויף די פאר מואב, ממזרח השמש אויף די זייט ווי די זון שיינט אויף, די sunset highway. משם פון דארטן נסעו האבן זיי זיך ווייטער געצויגן, ויחנו בנחל זרד זיי אנגעקומען צו נחל זרד. ס'איז זייער אינטערעסאנט דא, ווייל די נסיעות גייען מיר זען ווי ס'שטייט שוין אמאל פונקטליך אלע stops, די destinations, די origin ווי מ'איז געגאנגען, ויסעו משם ויחנו בדן ויסעו משם ויחנו בדן, דא אבער focus ט מען מער אויף די rivers, פארוואס ווייל מ'גייט פארציילן דא זאכן וואס איז געווען דא מיט די rivers רעדט מען וועגן די rivers, משם ויחנו בנחל זרד, זיי זענען אנגעקומען צו נחל זרד, משם נסעו פון דארט האט מען זיך געצויגן ויחנו זיי האבן געצויגן מעבר ארנון, פון די אנדערע זייט פון די טייך פון ארנון, שאשר במדבר וואס איז אין מדבר, היוצא מגבול האמורי וואס גייט ארויס פון די גרעניץ פון אמורי. כי ארנון, ווייל די טייך ארנון גבול מואב איז געווען די גרעניץ פון מואב, בין מואב ובין אמורי צווישן מואב און אמורי. על כן יאמר, אויף דעם ריאונג דא, אויף די ניסים וואס איז געשען דארטן, יאמר וועט געזאגט ווערן בספר מלחמות השם, ווען מען גייט פארציילן די מלחמות וואס דער אייבערשטער האט געפירט פאר די אידן דורך ניסים, גייט מען פארציילן אז והיב, וואס האט זיך וואס האט זיי געגעבן און געמאכט אלע גרויסע ניסים בסופה אין דעם ים סוף, ואת הנחלים ארנון, און מען גייט אויך פארציילן די אלע ניסים וואס איז געווען ביי די טאלן פון ארנון, און די פסוק גייט פארציילן אין קורצן די ניסים וואס איז געשען דארטן, ואשד הנחלים, און די גיסונג פון די בלוט פון די אמורים, אשר נטו לשבת, וואס האט זיך געגאסן הנחלים ווי זיי טייכן, אשר נטו, וואס דער בארג פון די זייט אמורי, לשבת, האט זיך גענייגט און גערוקט לשבת אר צו די זייט פון ישוב פון די לאנד אר, ונשרם, און האט זיך אנגעלאנט און באהאפטן די בארג פון די זייט פון אמורי לגבול מואב, צו די בארג וואס איז ביי די גרעניץ פון מואב. וואס איז געווען דארטן? ס'איז געווען דארטן צוויי בערג, און די בערג האבן געהאט, רשי פארציילט עס? לאמיר אריינגיין אין רשי דעמאלטס. שפע, ואשד הנחלים. אבער את הנחלים ארנון, כשם שמספרין בניסי ים סוף, אזוי ווי מיר פארציילן די ניסים פון ים סוף, כך יש לספר בניסי נחל ארנון, ס'איז א גאנצע עקסטערע פרשה פאר זיך, מען קען מאכן א גאנצע יום טוב נאר פון די ניסי אכל נחל ארנון, וואס איז געווען דארטן? שאף כאן נעשו ניסים גדולים, דא איז אויך געשען גרויסע ניסים, און מה הם הניסים, וואס זענען די ניסים? ואשד הנחלים, תרגום של שפך אשד, די טייטש פון שפך איז אשד. שפך הנחלים, די גיסונג וואס האט זיך געגאסן פון די טייכן שנשפך דם האמורים, וואס האט זיך דארטן געגאסן די בלוט פון האמורים, וואס איז געווען דארטן? ס'איז געווען צוויי בערג, און די אידן האבן געדארפט דורכגיין די טאלן דארטן. אין די בערג איז געווען אזעלכע היילן, באהאלטענע לעכער אזוי, האבן די אמורים געשלאסן אז אנשטאטס גיין fight ן face to face, זיי האבן דאך מורא געהאט, די בני ישראל האבן געהאט א reputation אז זיי זענען זייער שטארק און זיי האבן אלע מיני זאכן, זיי גייען אויסטריקענען די גאנצע זאך, זיי גייען זיך באהאלטן דארטן אין די לעכער, זיי גייען לאזן די אידן אריינגיין אינצווישן דארטן, און אזוי ווי זיי גייען אריינגיין דארטן גייען זיי געבן א שפרינג ארויס מיט אלע זייערע שפיזן מיט אלע זייערע דאס, און זיי גייען אויסהרג'ענען די אידן, ס'גייט זיין א מורא'דיגע זאך, באהאלטן זיך, און זיי גייען ארויסקומען ווי אללא אקבאר און ארויסקומען און דאס. אבער וואס האט די אייבערשטער געטון? אה. so ס'איז געווען אזוי, די בארג איז געווען אזוי א האלב דא און האלב דא, איינס איז געווען די אמורישע זייט און איינס איז געווען די, אינמיטן איז געווען א דורכגאנג, but א טייך? אה, so דא איז געווען אז די בערג האט געהאט דא א דורך א שפיץ ארויס, און געווען אריין, אריין ארויס אריין ארויס, און זיי האבן זיך באהאלטן אין די לעכער, זיי האבן נישט געוואוסט וואסערע גוטע targets זענען געווען, זיי זענען געוועזן דארטן, און ס'איז געשען א מורא'דיגע נס, לפי שהיו ההרים גבוהים, די בערג זענען געווען זייער הויכע, והנחל, און די טייך איז געווען עמוק וקצר, ס'איז געווען טיף און קורץ, וההרים סמוכים זה לזה, און די בערג זענען נאנט איינער צום צווייטן, אדם עומד על ההר מזה, א מענטש שטייט אויף דער בארג פון דא, ומדבר עם חברו בהר הזה. ס'איז געווען ממש נאנט, איינער גייט צו, קענסט אים בארגן א צוויבל, איז געווען דא, און איז געווען דארטן. והדרך עובר, און די וועג גייט אריבער, בתוך הנחל, אין דעם טאל, אום, אין דעם טאל, אין דעם טייך. אמרו האמורים, האבן געזאגט די אמורים, כשיכנסו ישראל, ווען אידן וועלן אריינגיין ארץ ישראל, לתוך הנחל לעבור, וועלן זיי אריבערגיין דורך דעם טאל, ער טייטשט נחל טאל, נצא מן המערות שבהרים, וועלן מיר ארויסגיין פון די היילן פון די בערג, שלמעלה מהם, וואס איז העכער זיי, העכער די וועג וואס זיי גייען אריבערגיין, ונהרגם בחיצים ואבני בליסטראות, מען וועט ארויסנעמען ballistic missiles, און מיט בליסטראות, ballistic missiles, און חיצים איז אזעלכע פיילן בויגן, און מען גייט, וויאזוי הייסט עס נאר, והיו אותן הנקעים, און ס'איז געווען די לעכער, די לעכער זענען שוין געווען פון ששת ימי בראשית, בהר של צד מואב, אין די בארג פון די זייט פון מואב, דאס ארבעט? ובהר של צד האמורים, און די זייט פון צד האמורים היו כנגד אותן נקעים, געווען אקעגן דעם לעכער וואס זענען געווען אין די זייט פון מואב, כמין קרנות ושדיים, אזעלכע. אזעלכע אויסשטעקענדיגע הערנער אזוי ווי בולט און לחיץ וואס זיי האבן ארויסגעשטעקט איז געווען בולט, בולט, ארויס אינדרויסן. כיוון שבאו ישראל לעבור, וויבאלד די אידן האבן געוואלט זיך גרייט אריבערצוגיין, נזדעזע ההר של ארץ ישראל, איז געשען א earthquake, ס'האט געציטערט די בארג פון ארץ ישראל פון די אמוראים, און ס'האט זיך געגעבן א ריק פון פלאץ און ס'איז געגאנגען אקעגן, כשפחה היוצאת להגבהה פני גבירתה, ווען די ווען א ווען די האר איז אנגעקומען האט אייביג די שפחה געגעבן א עפען אויף די טיר און ארויסגעקומען, לאמיך נעמען די bags, לאמיך איבער, און גלייך געקומען connect ן און זאגן לאמיך דיך אונטערהאלטן, לאמיר דיך נעמען. אזוי איז געווען איין בארג צום צווייטן, און ס'האט געגעבן א connect, ונתקרב לצד הר של מואב. די בארג פון די אמוריים האבן זיך דערנענטערט ביז די בארג פון מואב, ונכנסו אותן השדיים לתוך אותן נקעים, ס'איז געגאנגען אלע ארויסשטעקענדיגע חלקים אריין אין די לעכער, והרגום, און ס'האט זיך basically דארטן smoothie צוקוועטשט. וזה, און דאס מיינט די פסוק, אשר נטה לשבת ההר, אז די בארג האט זיך גענייגט פון זיין פלאץ, שההר נטה ממקומו, ונתקרב לצד גבול מואב, ס'האט זיך גענענטערט צו די גרעניץ פון מואב, ונדבק בו, און ס'האט זיך צוגעקלעבט צום בארג פון מואב, וזה, דאס מיינט ונשען לגבול מואב, עס האט זיך אנגעליינט אויפן בארג פון מואב. ומשם בארה, זאגט די פסוק ווייטער, יא, זאגט די פסוק ווייטער, ומשם בארה, די פון דארטן איז געקומען בארה, זאגט רשי משם בא האשד אל הבאר, פון דארטן איז געקומען די גיסונג צו די ברונעם. כיצד? ווי אזוי? אמר הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער זאגט אזוי, מי מודיע לבני הניסים הללו, ווער וועט לאזן וויסן פאר מיינע זין די אלע ניסים? פארוואס? ווייל זיי האבן אפילו נישט געוואוסט. ס'האט זיך, זיי האבן, זיי האבן נישט געוואוסט אז דארטן איז געווען באהאלטן און ס'איז געווארן צוקוועטשט. זיי קומען אן, זיי זעען א בארג, מ'וואקט דורך דעם בארג. זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס גייט אונטער, וואס גייט פאר אין די basement דארטן, אין די tunnels פון די כאמאס, האט נישט קיין אהנונג. ער גייט אריבער דארטן, מ'וואקט. אמר הקדוש ברוך הוא, מי מודיע לבני, המשל אומר, נתתי פת לתינוק. אז ס'דא א משל, א, האסט געגעבן א ברויט פאר א קינד, הודע לאמו, זאג פאר די מאמע. לאחר שעברו, נאכדעם וואס די אידן זענען אריבערגעגאנגען, חזרו ההרים למקומם, האבן זיך די בערג צוריקגעקערט צו זייער פלאץ, צוריק זיך אויסגעשפרייט. דא האט מען געזען די results. והבאר ירדה לתוך הנחל, די ברונעם איז אראפגעגאנגען צום טאל, והעלתה משם, ס'האט זיך ארויפגעברענגט פון דארטן דם הרוגים, ס'האט זיך געגאסן דארטן, מ'האט זיך געוואונדערט וואס איז געשען דא, וואס איז די רויטקייט, וזרועות ואיברים, העלא, וועמענס פינגער איז דאס? וועמענס, איינער האט געזאגט עפעס א boots, א תקני, וואס גייט דא פאר? ומלכתן סביב המחנה, ס'האט זיך געטראגן ארום די מחנה וישראל ראו, די אידן האבן געזען וואס דא האט זיך אפגעטון, דעמאלטס ואמרו שירה, האבן געזאגט שירה, אזוי מ'גייט זען, מ'גייט עס זען יעצט. זאגט די פסוק נאכאמאל, ומשם בארה, היא הבאר דאס איז די ברונעם אשר אמר ה' למשה, אסוף את העם נעמען זיי צאם ואתנה להם מים, און איך וועל געבן יעצט וואסער. און דעמאלטס האבן זיי זיך אויפגעשטעלט דארטן, אז ישיר ישראל, זיי האבן עס נאכאמאל געזינגען שירה, אזוי ווי ער זאגט פריער איז געווען די ניסים ביי ים סוף, על ו' בסופה, דא הערסטו קוק אן, דאס איז געווען אזעלכע ניסים דארט, אז ישיר ישראל איז א שירה, אזוי איז די אידן האבן געזינגען דעם שירה, וואס האבן זיי געזינגען עלי באר עני לה, ער האט געזאגט, ברונעם גיי ארויף. און לויט איין רשי, לויט פשט איז, ברענג די טויטע אייווערן פון אמוראים וואס דו האסט געברענגט, ענו לה, זאגט הויך צו איר, באר, דאס איז א ברונעם חפרוה, עס האט איר געגראבן שרים, הערן, וואס רעדט מען פון משה און אהרן, וואס האבן דאס געגראבן, אדער משה און מרים, כרוה, ער האט איר אויפגעגראבן נדיבי העם, די אויבנדערמאנטע הויפטן פונעם פאלק, במחוקק, דורך די געזעצגעבער משה, במשענותם מיט זייער שטעקן, משה און אהרן שטעקן, וממדבר מתנה, און פונעם מדבר, פון די ברונעם איז געגעבן געווארן פאר זיי אלס א מתנה, וממתנה נחליאל, און פון ווען זיי האבן עס באקומען, האט עס גענידערט מיט זיי נחליאל צו די טאלן, ומנחליאל במות, פון טאלן איז עס געגאנגען צו די הויכע פלעצער, ומבמות הגיא, און פון די הויכע פלעצער איז געגאנגען די ברונעם צום טאל, אשר בשדה מואב, וואס איז אינעם פעלד פון מואב ראש הפסגה. וואס איז דארטן ראש הפסגה, וואס דארטן האט זיך עס געצויגן צו די שפיץ פון די הויכע בארג, ונשקפה, מען קען עס זען, די ראש הפסגה, על פני הישימון אויף די פלאך פון די וויסטעניש, וואס טייטש פון די וויסטעניש זעט מען די ראש הפסגה, ביז דארט האט די ברונעם זיי באגלייט, אבער דארטן איז שוין משה רבינו נפטר געווארן און די ברונעם האט זיך אויפגעהערט. so זעט מען דא ונשקפה אויך, אין ענגליש זאגט מען scope, יא? telescope, scope מיינט השקיפה, קוק. ונשקפה, מען קען זען דארטן, so די scope איז געגאנגען ביז אהין, על פני הישימון. וישלח ישראל מלאכים, און די אידן האבן געשיקט שלוחים אל סיחון מלך האמורי און סיחון דערווייטער אויך די connection מיט אונזער הפטורה פון די וואכעדיגע פרשה. און ישראל און אידן האבן געשיקט מלך שלוחים צו סיחון מלך האמורי לאמר אזוי צו זאגן, אעברה בארצך, we have to go over, אעברה, we going over, over, roger, over, over, can go be pass over, ten five, ten five, לא נטע, ten four, לא נטע בשדה בכרם, יעצט האבן מיר נישט די זעלבע זאך געזאגט, יעצט גייען מיר נישט, מ'גייט נישט זיך בייגן צו בשדה אין די פעלדער בכרם די וויינגערטן לא נשתה, מ'גייט נישט טרינקען מי באר, די וואסער פון אונזער ברונעם, יעצט גייט מען קויפן ביי דיר, מ'גייט מאכן דא זיכער אז די economy גייט וואקסן, און עד אשר נעבור גבולך, ווילאנג עס גייען מיר נישט אריבערגיין די גרעניץ, גייען מיר דיך support ן, לאז אונז אריבערגיין, אבער, העהעהע, זיי האבן זיך נישט געלערנט, ולא נתן סיחון את ישראל עבור בגבולו, סיחון האט נישט געוואלט דורכלאזן די אידן אן זיין גרעניץ, ויאסף סיחון את כל עמו, סיחון האט איינגעזאמלט זיין גאנצע פאלק, ויצא, און איז ארויפגעגאנגען לקראת ישראל, אקעגן די אידן המדברה צום מדבר ויבא, און איז אנגעקומען יהצה, צו דעם פלאץ יהץ, וילחם בישראל, און זיי האבן זיך געשלאגן מיט די אידן דארטן, ויכה ישראל לפי חרב, אבער די פאלק ישראל האט אים געשלאגן, געהארגעט, מיטן שארף פון א שווערד, וירש את ארצו, און ער האט געירשנט זיין לאנד, מארנון עד יבוק, פון די טייך ארנון ביז די לאנד ביז די טייך יבוק, עד בני עמון, ביז די לאנד פון די קינדער פון עמון, כי עז גבול בני עמון, ווייל ס'איז שטארק די גרעניץ פון די קינדער פון עמון, ווייל דער אייבערשטער האט נישט ערלויבט מלחמה האלטן מיט זיי, ויקח ישראל את כל הערים האלה, און די אידן האבן איינגענומען דארטן אלע דאזיגע שטעט, וישב ישראל און די אידן האבן זיך באזעצט בכל ערי האמורי אין אלע שטעט פון די אמורי, בחשבון, אין שטאט חשבון, ובכל בנותיה, אין אלע אירע דערפער ארום. כי חשבון, פארוואס הייסט עס טעכטער? so שטייט פון די באר מים חיים שטייט דאס? אז די הויפט שטאט איז אזוי ווי א מאמע, ווען קליינע דערפער ארום איז אזוי ווי אלע טעכטער. so בנותיה מיינט צו זאגן די טעכטער פון די גרויסע שטאט. ס'איז דורות, אזוי ווי היינט איז דא, די city איז א sister city מיט יענץ, און דאס איז אזוי ווי ס'איז דא אזא מין ברידערליכקייט צווישן דעם. ס'איז דא א גרויסע שטאט און ארום ארום די קליינע דערפער ווערט אנגערופן די גלילות. עס איז די טעכטער. ניין, ס'איז דא למשל לאמיר זאגן א שטאט אין אמעריקע, ארץ ישראל. דאס איז sisters, יא, but דארטן רעדט מען אז ס'דא איין שטאט און ארום און ארום איז דא קליינע שטעט, דאס איז די בנותיה. כי חשבון עיר סיחון, ווייל חשבון איז געווען די שטאט פון סיחון מלך האמורי, די קעניג פון אמורי, והוא נלחם, און ער האט מלחמה געהאלטן, והוא נלחם, און ער האט מלחמה געהאלטן במלך מואב הראשון, מיטן ערשטן קעניג פון מואב, ויקח און ער האט צוגענומען את כל ארצו, זיין גאנצע לאנד מידו פון זיין רשות עד ארנון ביזן טייך ארנון, על כן יאמרו המושלים, וועגן איבער די מלחמה פון סיחון מיט מואב, יאמרו פלעגן זאגן המושלים, די אלע משלים זאגערס, ווער, בלעם און זיין טאטע בעור, פאר די אמוריים, בואי חשבון, גייט אריין אין שטאט חשבון, תבנה, זאל געבויט ווערן, ותכונן, זאל באפעסטיגט ווערן די שטאט חשבון, עיר סיחון, אלס די שטאט פון סיחון. כי אש יצאה מחשבון להבה, ווייל א פייער איז ארויס פון חשבון, א פלאם פייער מקרית סיחון איז ארויס פון די שטאט וועלכע געהערט היינט פאר סיחון, אכלה, עס פארברענט, פארלענדעט ער, די מדינה ער, מואב וואס געהערט צו מואב, בעלי במות ארנון, און די הויכע פלעצער פון ארנון. אוי לך מואב! אבדת עם כמוש! געדענקסט דעם כמוש פון די הפטורה? די זעלבער כמוש נאך. העהע, ענקער כמוש האט ענק נישט געהאלפן דא. ער האט אונז געפערליך. די פאלק פון די עבודה זרה כמוש נתן בניו, די עבודה זרה כמוש האט אלעס איבערגעגעבן זיינע זין פליטים אלס אנטלאפענע און בנותיו זיינע טעכטער בשבות אין געפענגעניש למלך אמורי סיחון, צו די קעניג פון אמורי סיחון ונירם, און זייער קעניגרייך פון מואב אבד חשבון. איז פארלוירן געגאנגען פון חשבון עד דיבון, ער האט זיך אפגעטוען פון דיבון ונשים, און מיר האבן זיי וויסט געמאכט עד נופך ביז די שטאט נופך, אשר עד מידבא וואס קומט אן ביז די נאנט פון מידבא. וישב ישראל בארץ האמורי, און די פאלק ישראל האט זיך באזעצט אין דעם לאנד פון אמורי, וישלח משה, און משה האט געשיקט לרגל צו אויסשפיאנירן את יעזר, די שטאט יעזר, וילכדו בנותיה, און די מרגלים אליינס האבן פארכאפט בנותיה אירע דערפער, ויורש, און ער האט פארטריבן את האמורי, דעם אמורי אשר שם וואס איז דארט געווען, ויפנו, און די אידן האבן זיך געקערט, ויעלו, און זיי זענען ארויפגעגאנגען דרך הבשן, אויפן וועג פון בשן, ויצא עוג, מלך הבשן לקראתם, דער עוג, געדענקסט דען דעם עוג? דעם עוג מלך הבשן איז ארויסגעגאנגען קעגן זיי, הוא וכל עמו, ער מיט די גאנצע פאלק, למלחמה אדרעי, מ'גייט צו מלחמה צו שטאט אדרעי. דא אבער איז געשען, ויאמר ה' אל משה, אזוי האט מען געלערנט אין די זוהר, געדענקסט אין די זוהר איז געשטאנען אל תירא אותו, שטייט אותו, צוויי דא אין אונזער חומש שטייט מיט איין ו', אבער די תורה דארטן איז געשטאנען אויך מיין איך, עפעס די זוהר אין יענע צייטן איז געווען, עס דארף מען איין טאג דארף מען זיך אויס, אדרבה אויב איינער ווייסט וועגן דעם, וועגן די investigation וואס איז פארגעקומען דא. אבער דא גיימער אזוי גיין, ויאמר ה' אל משה אל תירא אותו, האב נישט מורא פון זיין, לויט די זוהר מיינט עס זאגן, האב נישט מורא פון די זכות וואס ער האט, אות ברית קודש וואס אברהם האט אים געגעבן, כי בידך נתתי, פשוט פשט איז האב נישט מורא פון אים, ווייל אין דיינע הענט האב איך אים איבערגעגעבן, אותו, ואת כל עמו, אים מיט זיין גאנצע פאלק, ואת ארצו און זיין לאנד, ועשית לו. און איך איך וועל טון צו אים כאשר עשית לסיחון מלך האמורי, אזוי ווי איך האב געטון צו סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון זיצט אין חשבון, ויכו אותו ואת בניו, און שלאגן אים מיט זיין זון, אויך אין די תורה שטייט עס בית נון ו', זאגט דער זוהר הקדוש אז עס מיינט בנו זיין זון, ווייל ער האט געהאט איין זון וואס איז געווען אזוי שטארק ווי אים, אים האט מען אויך צעמזיקט, ואת בניו ואת כל עמו און זיין גאנצע פאלק, עד בלתי השאיר לו שריד, עס וועט נישט איבערבלייבן גארנישט קיין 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 שריד. פסוק ל' ד'. אל תירא אותו, שוין. קוק די קעפל. רשי. אה, דארט שטייט, אה יא, מיט א ו'. רשי. רשי האט אויך געזען מיט א ו'. זייער אינטערעסאנט. ויכו אותו ואת בניו ואת כל עמו עד בלתי השאיר לו שריד, וירשו את ארצו, און זיי האבן געירשנט זיין לאנד. זאגט דער נעקסטע קאפיטל כ"ב הייבט אן א נייע קאפיטל דא, ויסעו בני ישראל, און די אידישע קינדער האבן געצויגן, ויחנו און זיי האבן גערוהט בערבות מואב אין ערבות מואב, מעבר לירדן, פון דעם מזרח זייט קעגן דעם ירדן, יריחו, אקעגן די שטאט יריחו. Wow, מ'האט געענדיגט יעצט אכט און, כ'מיין 87 פסוקים האבן מיר געענדיגט יעצט, לחיים טובים ושלום. יעצט גייען מיר אריינגיין דא די משניות, משניות, אה. משניות גייען מיר לערנען פרק אהלות, נאר היינט אין חוץ לארץ הייסט עס ו' חוקת, ווער ס'איז אמאל געווען אין קעמפ ווייסט אז ו' חוקת גייט מען נישט שווימען, ו' חוקת באקומט מען נישט קיין trips, מען גייט נישט קיין hiking, פארוואס? ו' חוקת האט א history, ס'שטייט שוין געשריבן פון פריערדיגע אז ו' חוקת איז געווען אפאר פורעניות וואס איז געשען, גזירת ת"ח ות"ט דאכט זיך מיר, און ס'איז געווען חמעלניצקי צו וואס האט אויסגעהארגעט דעמאלטס אסאך, במילא איז מ'האלט מען זיך צוריק נישט צו טון קיין קיין שום זאכן, קיין מ'גייט נישט חול המועד האלטן ו' חוקת. קום ביי די 24 וועגן אין דאס איז געווען ווי אין פאריז? יא. אין פאריז? איך בין דארט געווען. מ'האט פארברענט דארטן די תלמוד, יא? ליידער אין Europe איז דא אסאך פלעצער ווי מען זעט דא האט מען פארברענט די תלמוד אין יענע יאר, דא האט מען פארברענט די תלמוד אין יענע יאר. און צו וואס טוט מען יעצט היינט? מען גייט לערנען תלמוד. תורה מגנא ומצלה רבותי, ווער ס'לערנט חק היינט דארף זיך גארנישט זארגן. יא? Got it. זאגט די הייליגע משנה במסכת אהלות פרק י"ג. דאס האט וויפיל משניות? אונז גייען מיר עס דורכגיין גאנץ שנעל, ו' זעקס משניות. לאמיר אריינגיין דא. העושה מאור בתחילה, איינער מאכט א פענסטער צו אריינצוברענגען ליכטיגקייט, יא ער מאכט א נייע פענסטער אין א שטוב כדי די ליכטיגקייט זאל אריינקומען אין שטוב, so עס ווענדט זיך די size דא, שיעורו מלא מקדח, די שיעור אריבערצופירן טומאה, איז ווי די דיקקייט פון א גרויסן drill פון די לשכה פון די לשכה, אויב די לאך איז אזוי גרויס ווי די שיעור, און ס'דארט נאר כזית מת, גייט עס אריבערטראגן די טומאה מיט די אנדערע רב. שיעורו המאור, א change אביסל פון די פענסטער וואס איז נישט פארשטאפט, רום אצבעים על רוחב אגודל, איז די שיעור אריבערצוטראגן די הויכקייט פון צוויי פינגער אויף די ברייטקייט פון די גראבע פינגער. אלו הן שיעורי המאור, דאס הייסט א רעשטל פון לעכטיגן פענסטער, חלון שסתומו, א פענסטער וואס מען פארשטאפט, ולא הספיק לגמרו, מען האט נאכנישט געענדיגט, מען האט נאכנישט געקענט אנקומען צו פארענדיגן צו פארשטאפן, דעמאלטס קומט עס אריין אזא, ס'איז נאך געבליבן א לעכל, חררי מים, אויב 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 ס'איז נאך ארויסגעגראבן וואסער דארטן, אויב ס'איז געווארן נישט דורך א מענטש. אה, וואס טייטש? למשל אוי שרצים, אדער וואסער האט געמאכט די לעכער, water damage, אוי שרצים אדער מייז אדער א woodpecker האט עס געמאכט א לעכער דארטן, או שאכלתו מלחת, אדער זאלץ האט עס אויפגעגעסן, שיעורו מלא אגרוף דעמאלטס איז די שיעור אזוי ווי א פויסט. חישב לתשמיש אויב די מענטש האט באשלאסן מען זאל עס קענען באנוצן דורך דעם אריינלייגן זאכן, שיעורו בפותח טפח אזוי גרויס ווי די עפענונג א טפח למאור צום באלייכטן, שיעורו מלא מקדח און א שיעור איז די דיקקייט פון א בור, הסריגות די נעצן, והרפפות און די screens, מצטרפות כמלא מקדח, די לעכעלעך איז ער א מצער די שיעור פון די ברייטקייט פון א בור, כדברי בית שמאי, בית הלל אומרים, עד שיהיה במקום אחד מלא גמ' דאכן, איין לאך דארף זיין די ברייטקייט פון א בור, להביא הטומאה אריינצוברענגען טומאה, להוציא טומאה ארויסצוטראגן טומאה, אומר נאר להביא הטומאה, אבל להוציא טומאה פסח טפח דארף זיין אזוי גרויס ווי א טפח. משנה בית, חלון שהיא לאויר, א פענסטער וואס גייט ארויס אין די לופט, שיעורה מלא מקדח, בנה הבית חוצה לה, שיעורה בפסח טפח, נתן את התקרה באמצע החלון, האט מען געמאכט א דאך ביז אינמיטן פון די פענסטער, התחתון בפסח טפח, די אונטערשטע חלק דארטן איז אזוי גרויס ווי פסח טפח, ואלה מלא מקדח והבור. משנה ג', החור שבדלת, א לאך אינמיטן פון א טיר, שיעורה מלא אגרוף, פפפ, און א פויסט, דברי רבי עקיבא. רבי טרפון אומר בפסח טפח, שיעור ביי החרש ממתנה וממלנה, הגיפה ולא מרקה, דער צוגעמאכט אבער האט נישט אינגאנצן פארשלאסן, געבליבן א לאך, או שבפסח הרוח, אדער דער ווינט האט געעפנט די טיר, שיעורו מלא אגרוף, זיין שיעור ווי א פויסט. משנה ד', העושה מקום לקנה, איינער מאכט א פלאץ, א לאך דורך אין וואנט כדי אריינצולייגן דארטן א שטעקעלע, וואס מען וועבט מיט דעם, ולא אספתא, אדער א שווערד שטעקעלע, ס'איז אויך די וועבערס וואס נוצן אזוי ווי א שווערדל, ולא נר, אדער אריינצולייגן דארטן א לעכטל, שיעור כל שיעור כדברי בית שמאי. בית הלל אומרים פסח טפח, לאזן עס איינער אויף א לאך וואס איז געמאכט צו אנזעטיגן זיינע אויגן ארויסצוקוקן אינדרויסן, א peep hole, אלא דבר עם חברו אדער צו רעדן מיט זיין חבר דורכן פענסטער, אלא תשמיש אדער ארויסצולייגן דארטן זאכן, ובפסח טפח זיין גרויס ווי א טפח, משנה היי, אלו ממעטין את הטפח, די צען זאכן פארקלענערן דעם טפח, פחות מכזית בשר, ממעט על ידי רובע עצמות, פארקלענערט דורך א פערטל קב ביינער פון א מת, ופחות מעצם כשעורה א ביינדל קלענער ווי א גערשטן, ממעט על ידי כזית בשר, פארקלענערט דעם טפח ווען ס'איז דא א שטוב א כזית פלייש, ופחות מכזית מן המת, ווייניגער כזית פון א מת, פחות מכזית מן הנבילה, ווייניגער כזית פון נבילה, פחות מכעדשה מן השרץ, ווייניגער אזוי גרויס ווי א לינז פון א טויטן שרץ, פחות מכביצה אכלים, עסן ווייניגער ווי א כביצה, התבואות שבחלון, די תבואות וואס וואקסן נעבן פענסטער, וכוכי שיש בה ממש, און אויך spider webs וואס האט א ממשות, אזוי דיק און ס'קען זיך האלטן, ונבלת העוף הטהור און די נבילה פון א טהור עוף, שלא חישב עליה, וואס האט נישט באשלאסן איר צו עסן, ונבלת עוף הטמא און די נבילה פון א נישט כשר עוף שחישב עליה, וואס יא ווען זי גייט צו עסן, ולא הכשירה, אבער זי איז נישט געווארן מוכשר, דורך אנרירן פון איין פון די זיבן משקין, או הכשירה, אדער זי איז געווארן מוכשר ולא חישב עליה אבער זי האט נישט באשלאסן איר צו עסן. משנה ו', אלו שאין ממעטין, די 12 זאכן וואס מ'גייט אויסרעכענען פארקלענערן נישט די טפח ביים פענסטער, אינו עצם ממעט על ידי עצמות, א ביין פון א מת וואס ליגט ביים פענסטער פארקלענערט נישט דעם טפח, ולא בשר על ידי בשר, און נישט פלייש וואס פארקלענערט נישט אויף די שטוב אויב עס איז דארט א פלייש פון א מת, ולא כזית מן המת, נישט קיין זית פלייש פון א מת, ולא כזית פון נבילה, ולא כעדשה מן השרץ, ולא כביצה אכלים, אויב ס'איז דא אין די שטוב די זאך. יא, אויב ס'איז דא אין שטוב, יא, ולא תבואה שבחלונות, נישט קיין תבואה וואס וואקסט ביי די פענסטער, ולא כוכי און די spin וועבערס, די web, די וועבס פון די spider שאין בה ממש, ולא נבלת העוף הטהור שחישב עליה, וואס האט יא באשלאסן צו עסן, ולא נבלת העוף הטמא שחישב עליה והכשירה, ולא השתי והערב המנוגעים, ולא לבנים בית הפרס, און נישט קיין ציגל וואס איז געמאכט פון ערד פון די בית הפרס פעלד, בית הפרס מיינט ס'איז געווארן צוגעאקערט געווארן פאר א קבר, דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר, חכמים הלבנים המעטות די ציגל פון בית הפרס ערד פארקלענערט, מפני שעפרה טהור ווייל איר ערד איז טהור, זה הכלל, הטהור ממעט, די טהור'ע זאכן פארקלענערן והטמא אינו ממעט, די טמא'נע זאכן פארקלענערן נישט. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת נדה דף כג עמוד ב', בעא מיניה רב אדא בר אהבה מאביי, האט רב אדא בר אהבה געפרעגט פון אביי, רבי מאיר דאמר בהמה במעי אשה וולד מעליה, דאס איז זייער spooky. אזוי ווי א קינד אין די געשטאלט פון א בהמה, שוין אמאל געזען א קינד וואס קוקט אויס ווי א בהמה? די בהמה, מען רעדט נישט פון דעם. ווען די קינד ווערט געבוירן און ס'איז געווארן אזא, עס קומט אויס אזא האלבע ציגעלע, אזוי גייט דא פאר, און הייסט עס א געהעריגע ולד, ווייל ס'גייט נאך די מאמע. קענסט די מעשה? איינער זאגט, עפעס א פרייע, א מענטש איז געווארן אזוי אינגאנצן פארדארבן, זאגט ער, we don't believe אין די שש מהבראשית, אונז גלייבן אין evolution, אונז קומען עכט פון monkeys. און זאגט ער אבער, וויאזוי גייט עס? זאגט די מאמע, ניין, ס'קומט פון זעקס טעג פון די וואך. but זיידי זאגט, טאטי זאגט אבער אונז קומען פון monkeys. נאר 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 פון זיין זייט פון קומען פון monkeys. איך געדענק שוין נישט, יא, עפעס אזוי. שוין בוי מיר אן, שוין בוי מיר אן, okay, ר' מאיר. דאמר בהמה במעי אשה ולד מעל יהא סבל, וחבוסל האט געזאגט, אדם במעי בהמה, וואס גייט נאך די מאמע? אדם במעי בהמה מאי, וואס? שחט'ן בהמה, מען טרעפט אינעווייניג א לעמעלע וואס קוקט אויס ווי א מענטש. הו, scary. למאי נפקא מינה, הא? אשתרי ואכילה, דארף וויסן צו מען מעג עס עסן צו נישט. א בן פקועה, וואס איז גאנץ שאלה. תשאל למה הוא, רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, השוחט את בהמה מצא בה דמות יונה, אסור באכילה. הכא השתא, די זעלבע זאך און נישט די זעלבע זאך. התם דארט מען געפינט א ולד משתל פון א טויב, לא פרס איכא, איז דאך נישטא קיין געשפאלטענע קלעים, ולא פרסה איכא, נישטא קיין גאנצע קלעים. הכא נהי דפרסת ליכא, פרסמי עיקר, אונז קען מען אריינגיין אנדערס מאל מער אין די details פון דעם. זאג מיר הייליגע זוהר הקדוש, זוהר הקדוש פרשת ויקהל דף ר"ד עמוד א', און איך דארף פארציילן אויך אביסל בקיצור ווייל איך בין אביסל אין א יאגעדיגע פלאץ, but לאמיר אריינקראכן דערין. ס'שטייט אזוי, אונז ווייסן מיר אז די זעקס טעג פון די וואך איז חול, נאכדעם קומט שבת, און ווייסן מיר אויך, מ'קוקט דא אריין זעהן מיר דא אז יעדן טאג פון די וואך איז דא, ס'איז די זעקס טעג פון די וואך דאס איז זעיר אנפין, דאס מיינט צו זאגן אז יעדן טאג איז קעגן חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד, אבער עס קומט שבת זאגט תוס' המדרש, שבת איז מלכות. די אלע זעקס, די אלע זיבן ספירות האבן א צד הקדושה, און זיי האבן רחמנא לצלן די אנדערע זייט וואס מ'רופט אין אראמיש סטרא אחרא, די אנדערע זייט, וואס דארטן איז די צד הטומאה. וואס טייטשט, יעדע מידה האט אין דעם אזוי, ס'איז דא חסד, וואס חסד קען מען טון א געוואלדיגע חסדים, ס'איז אהבה, ס'איז אלע גוטע זאכן, אהבת השם, אהבת ישראל, אהבת התורה, מ'קען נוצן די passion פאר גוטע זאכן. לעומת זה, איז אויך דא ווייטער אהבה פאר די wrong זאכן. אדער ס'איז דא חסד וואס מ'טוט די wrong וועג. דאס איז די סטרא אחרא פרובירט אייביג די יצר הרע צו פארכאפן א מענטש אין די מידות רעות. עס קומט אויס אזוי, אין די זעקס טעג פון די וואך בדרך כלל איז שולט די סטרא אחרא פרובירט אייביג דיך צו כאפן ווייל ס'איז אלעס בחול, און ממילא זונטאג איז קעגן חסד, מאנטאג איז קעגן גבורה, דינסטאג איז קעגן, אלעמאל פרובירן זיי צו נעמען גבורה, אוי איך וועל דיר ווייזן וואס מיינט צו זאגן גבורה, איך וועל טון די אלע מיני מידות רעות וואס מ'טוט און דאס. קומט שבת, שבת קומט די צד הקדושה, און שבת קומט און ער קען אז connect צו אלע זעקס טעג פון די וואך, און וועגן דעם ברענגט ער אריין און ער איז מעלה אלע זעקס טעג פון די וואך און ער ברענגט זיי אריבער צו די צד הקדושה. די זעלבע זאך פאר די נעקסטע זעקס טעג פון די וואך, כל ברכאן דעיל וסתא ביומא שביעאה תליא. וועגן דעם איז זייער important אז ס'קומט שבת זאל מען accept ן דעם שבת, זאל מען מקבל זיין דעם שבת, און מ'זאל welcome ען דעם שבת, ווייל ווען א מענטש ווייסט, א מענטש מ'רופט אים, זאגט איינעם, ווייסט די גייסט יעצט קומען צו דיך צו גאסט, יענער יענער. יעצט איז דא צוויי מיני וועגן וויאזוי מ'קען אויפנעמען די גאסט. איינס איז, די גאסט קומט אריין, זאל ער קומען, נו. ווי ווי זיץ איך? ווי דו ווילסט, זעץ זיך אראפ. ער קוקט אים נישט אן א גאנץ שבת, ער געבט אים נישט קיין attention. איז די גאסט איז געווען דארט, מ'האט אים פרעגט נאך וויאזוי איז געווען, איך האב געהאט מיין עסן, איך האב געהאט מיין טרינקען, nothing. אבער טאמער איינער נעמט אויף א גאסט, פשי, מ'האט געווארט אויף דיך, און מ'האט געמאכט special א קוגל פאר דיך, און מ'געט דיר, מ'געט אים א special פלאץ, מ'געט אים attention, מ'שמועסט מיט אים, ער גייט ארויס, wow, האב איך געהאט א שבת, מיין שענסטע שבת וואס איך האב געהאט. יעדע וואך שבת קומט א נשמה יתירה אריין צו אונז, און וויאזוי אונז נוצן מיר אויס דעם שבת, אזוי גייט ער אהיים, אזוי האבן מיר שוין געלערנט פאריגע וואך, אדער צוויי וואכן צוריק, אז מ'קומט ארויף אויבן אין הימל, און מ'פרעגט אלע פמליא של מעלה, וויאזוי איז געווען שבת, וויאזוי איז געווען דארטן שבת, און דער נשמה יתירה קומט פארציילן. so דעם שבת, יעדן שבת דארף מען אויסנוצן ריכטיג, אז מען נוצט אויס ריכטיג קומט אויס אז אלע זעקס טעג איז געווען הייליג און ס'איז געווען אלע זעקס טעג איז געווען הערליכע beautiful טעג. די וואך שבת גייט מען אין די country שוין. דער עולם איז שוין אין די country, אוהו, מען גייט גיין זיבן וואכן דארטן קעגן אלע מידות. so טאקע זאל מען טאקע הייבט זיך אן די וואך פון חסד, אזוי ווי יעדע מידה, למשל שבת, פארוואס קומט אריין שבת צו connect ן צו יעדן איינעם? ווייל יעדע מידה האט אין זיך זיבן מידות, חסד ווי ביי ספירה זעהן מיר עס, חסד האט חסד שבחסד, גבורה שבחסד, תפארת שבחסד, נצח שבחסד, הוד שבחסד, יסוד שבחסד און מלכות שבחסד. נאכדעם איז דא די זעלבע זאך האט גבורה, מלכות איז שבת, שבת איז מען מתקן אלעס, און די חסד פון מלכות איז מען מתקן דעם זונטאג, דעם חסד, דעם גבורה פון מלכות איז מען מתקן אזוי, so יעדע, די שבת קומט שבת איז מען מתקן אלע זעקס פריערדיגע זאכן וואס ווערן אנגערופן זעיר אנפין, דאס זענען די זעקס זאכן, פון חסד ביז יסוד, אדער ווערט עס אנגערופן תפארת, אדער ווערט עס אנגערופן יסוד, דאס הייסט די גרופע פון זעקס, פון דא ביז דא, דאס הייסט פון זונטאג ביז דאנערשטאג, דאס איז די זעקס, די set פון זעקס, יעצט אויב טוסטו ריכטיג דעם שבת, ביסטו מתקן אלעס, דאס connect זיך, און ס'איז אזוי ווי מ'זאגט איינער וואס האט געבויט א גאנצע electrical זאך, ס'איז doesn't do nothing, ס'קומט שבת connect עס, טרודו, ס'שיינט אויף אלעס. so במילא וואס געשען איז אזוי. א גאנצע וואך געפינט מען זיך אויך אין א מלכות, אבער די מלכות איז א מלכות העשיה, אין א low place ווי די סטרא אחרא וויל דיך וויל דיך געוועלטיגן דארטן. און די מלכות איז כולל אלע ספירות, און במילא ווען ס'קומט שבת קודש קען מען connect ן דאס צו פון פון צו זעיר אנפין פון חסד ביז יסוד, און שבת איז די איז די איז די מלכות איז מייחד מיט תפארת, און ס' lighten ט אויף די גאנצע וועלט, אור שבעת הימים. ימים אייביג טייטשט נישט נאר טעג זונטאג מאנטאג דינסטאג, נאר די ספירות ווערן אויך אנגערופן ימים. so גיימער אריין אינעווייניג. יעצט במילא אה, וויבאלד ס'גייט אריינקומען שבת קודש, איז די וויכטיגסטע זאך וואס איך פארגעס צו זאגן, ס'גייט אריינקומען, מ'גייט מ'גייט זיך connect ן צו דעם, ס'אזוי ווי איינער זאגט פאר איינעם, אה, איך האב פאר דיך א. האסט דיין בובו ס'איז infected פון אלע זאכן, ס'איז נעבעך וואס איז מיטגעכאפט, איך האב א מורא'דיגע זאך, ווייל א infection ווען איינער האט, ס'הייבט אן צו ווערן pus, ס'איז דא מעלות דערפון אויך, ווייל ס'קומט באנייען דאס, אבער אויב מ'נעמט נישט care פון דעם, ווערט עס פארדארבן, ווערט עס פארשימלט, so זאגט מיר איינער איך האב א מורא'דיגע cream, די cream גייט דיך רייניגן, ס'גייט אלעס מאכן גוט, אבער וואס דארפסטו טון פארדעם? קודם מוזטו אפוואשן, קודם מוזטו אפוואשן אלע germs, ווען דו וואשסט אפ אלע germs, דעמאלטס האסטו א כח אז דו קענסט ארויפלייגן יעצט דאס. עס קומט שבת, ס'איז געווען א שווערע וואך, ס'איז געווען די falls, די downs, די, פאר שבת גיי אין מקווה אריין, גיי וואש דיך אפ, וואש דיך גוט אפ סיי physically, און סיי spiritually, סיי mentally, סיי emotionally, קום אריין צו שבת מיט א נייע, א נייע beautiful attitude, קום אריין שבת, אה, קום נישט, איך האב געהאט אמאל א דיון שווערן דינסטאג, דאס איז געווען דינסטאג, קום אריין שבת וועסטו realize ן אפילו דינסטאג איז נישט געווען שווער. ווייל ס'איז אלעס connected, עס realize ן, wow, וואט א דינסטאג, וואט א מיטוואך האב איך געהאט. וועגן דעם טאקע האבן מיר שוין גערעדט וועגן דעם, אז קבלת שבת איז זינגט מען אלע די זעקס קאפיטלעך תהילים וואס ברענגט מען אריין פון די אלע וואכן, אלע וואכענדיגע פון די טעג פון די וואך. און וועגן דעם טאקע האט דער בעל שם טוב מתקן געווען מ'זאל זאגן הודי לה' כי טוב, ווייל עס קומט אויס אזוי, ווען איינער האט מיטגעמאכט עפעס שווער, אבער דורך דעם גייט ער א ויצעקו אל ה', און א יודי לה' חסדו, קומט אויס אז אלעס איז געווען בעצם גוט. ווייל דורך דעם האב איך געדאנקט דעם אייבערשטען, דורך דעם האט דער אייבערשטער מיך געהאלפן פערזענליך, איך האב געהאט א צרה, איך האב געהאט בעוונותיי פשיעה, איך האב געהאט מיינע מיינע זינד וואס האט מיך געמאכט קראנק ממש, אבער איך האב גענומען, וואס האט מיך צוגעברענגט צו, אז ויצעקו אל ה', און דער אייבערשטער האט גענומען מיין פייל און ער האט גענומען, מיין טייער קינד איך גיי דיך אויסהיילן, און וירפאם איך האב אים אויסגעהיילט, און וואס געשעט נאכדעם, יודו לה' חסדו, יעצט קען איך דאנקען דעם אייבערשטן, איך שטיי יעצט דא ערב שבת, איך דאנק באשעפער פאר מיין דינסטאג, איך דאנק באשעפער פאר מיין טראסק וואס איך האב געהאט מיטוואך, איך דאנק דיר באשעפער פאר וואס בובוס וואס איך האב געהאט דעם דאנערשטאג, אבער איך בין יעצט אין א דאנק mode, דאס מיינט איך בין connected מיט דיר, איך בין אסאך נענטער צו דיר. יעצט גייען מיר אריינגיין אין דעם. כד עייל שבתא, זוהר ה, פרשת ויקהל דף ר ד עמוד א', כד עאל שבתא, נאך פאר שבת גייט אריינקומען, איצטריך אינון עמא קדישא לאסחוה גרמאי, דארף זיך יעדער איינער רייניגן וויאזוי, דורך דעם וואס מען טובל'ט זיך, משמישא דחול, פון אלע וואכנדיגע שימוש וואס איז געווען דורך די גאנצע וואך, מאי טעמא, בגין דבחול רוחא אחרא אזלא, ווייל דורכאויס די וואכן איז פרובירט די גאנצע צייט די סטרא אחרא צו קענען געוועלטיגן דא אנדערע רוח, ושתיה, און ס'איז און ס'שוועבט דארטן, ושרה על עמא, און ס'רוהט דארטן אויפן פאלק, וכד בעי בר נש נפקא מן ההיא רוחא, ווען די מענטש וויל ארויסגיין פון דעם פון דעם רוח פון דער וואכנדיגע רוח, ולעלא און אריינצוקומען ברוחא אחרא קדישא עילאה, אין עפעס העכערס, אין א הייליגקייט, מיט די נשמה יתירה, מיט דעם נייעם גייסט, אה, קענסט נישט אריין אין די גאס אין א שמוציגן טיש, בעי לאסחוה גרמיה, מוזט זיך רייניגן קודם, אויסוואשן, ארויסוואשן די germs, למשרי לההיא רוחא, אז ס'זאל קענען דארטן געוועלטיגן די הייליגע גרויסע רוח, תא חזי קום און זע, רזא עילאה דמילא, ס'איז דא א מורא'דיגע הויכע זאך אין די זאך, אז וואס? כל אינון שית יומין, די אלע זעקס טעג וואס האבן מיר אויסגערעכנט פריער, איז נישט נאר יומין די טעג, נאר ס'מיינט אויך די ספירות, יא, די אלע זעקס ספירות, איז איז אחדין ברזא דחד נקודה קדישא, זענען אלע אנגעכאפט אין איין הייליגע נקודה וואס ווערט אנגערופן מלכות פון אצילות, וכולהו יומין איז אחדין ביי אלע זעקס, אלע די די ימים, אלע ספירות פון די פון די בריאה, יצירה און עשייה, אלע ווערן אנגערופן די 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 וואס ווערן אנגערופן ימי החול, זענען אנגעכאפט אין דעם מלכות, ואית יומין אחרינין, און נאכדעם די אנדערע פון די צד פון די צד הטומאה וואס איז דא, די קיימא לבר מסטרא אחרא, וואס זיי שטייען אינדרויסן פון די אנדערע זייט פון די צד הטומאה. ואית יומין אחרינין, אבער עס איז דא אנדערע טעג, אנדערע ספירות, דקיימי לאגוי, וואס שטייט אינעווייניג דארטן, מעגילה קדישא פון דעם הייליגן רינג, ואתאחדן בנקודה קדישא, און זיי כאפן זיך אן אין דעם הייליגן נקודה פון מלכות. וישראל קדושים, אבער די הייליגע אידישע קינדערלעך, וכל אינון מתעסקין בקדושה, און אלע וואס זענען זיך עוסק אין הייליגקייט, וכל אינון מתעסקין בקדושה, און זיי לערנען תורה אין א גאנצע וואך, די צדיקים זענען וואס א בחינת שבת, האסט אמאל געהערט אז אז די צדיקים זענען בחינת שבת אפילו אינמיטן די וואך, די וואס זיצן חק לישראל און לערנען יעדן טאג, זענען זיי זיך מדבק אין די הייליגע ספירות, דורכדעם וואס מען לערנט די חק, וואס דאס איז לכתחילה געבויט געווארן אויף די הייליגע ספירות, און אלע כוונות, ווער ס'קוקט אריין אין די חק אליינס, זעט מען יעדן טאג איז דא כוונות וואס מכוון דורך דעם אלעס ווי ס'איז מקשר צו די ספירות. יעצט איינער וואס קען דאס טון איז אחדן כל אינון שית יומין, כאפט זיך אן אין אלע זעקס טעג באינון שית יומין דרגא, אין די הייליגע אינעווייניגסטע זעקס ספירות, דאס אחדן בההיא נקודה וואס כאפן זיך אן אין די הייליגע נקודה, איז אחדן בהאי כאפט זיך אן אין דעם אין דעם מלכות, דער וואס כאפט זיך אן די גאנצע צייט אין דעם גארטל פונעם מלכות, כאפט זיך אן אין די קדושה, דעמאלטס וואס געשענט איז לנטרלוין, בגין לנטרלוין ווערט ער אפגעהיטן, די אידן ווערן אפגעהיטן פון אלע חצונים אלע קליפות. וכל אינון שית יומין דשבתא, און אלע 6 טעג פון די וואך, פון די וואכן, פון די 6 טעג פון די וואך, ההיא נקודה טמירא איהי, די נקודה פון מלכות איז באהאלטן אינעווייניג, אבער כיוון דעל שבת, אזוי ווי עס גייט אריין קיין שבת, כדי סלקא נקודה, דעמאלטס גייט ארויף די נקודה, ווי עס אלטער עס באקרוינט זיך, וואס אחדות לעילא, און עס איז מייחד דארט אויבן מיט אלע וועלטן, וכולא טמירא מגבה, און אלע וועלטן גייען ארויף מיט אים, ס'טייטש אלע 6 ספירות וואס האבן פריער גערעדט ווערן connected מיט דעם מלכות, און די light shines up, און די גאנצע וואך איז געווען amazing, נישט נאר שבת, נאר אלעס. וועגן דעם זאגט מען א תלמיד חכם איז בבחינת שבת. פארוואס? ווייל א גאנצע וואך לעבט ער אין דעם מצב. so דאס האב איך געוואלט פארציילן א קורצע מעשה פון רבי הייליגער רבי הערשל זידיטשויבער. רבי הערשל זידיטשויבער איז געווען עפעס way way beyond להשיגותינו. so ער פלעגט יעדן טאג אויפשטיין, פלעגט ער לויפן אריין אין מקווה. און ער האט, ווען ער האט נישט געקענט גיין אין די מקווה, אין די געהעריגע מקווה, איז ער געלאפן אין טייך. אסאך מאל די טייך איז געווען פארפרוירן קאלט, האט ער אויפגעהאקט דעם אייז און האט זיך אריינגעזעצט. נאר מ'האט שוין געהערט פון אסאך צדיקים וואס האבן געכאפט א קאלטן מקווה מיט אויפגעהאקט די אייז און געכאפט א טבילה. ער איז געווען אביסל אנדערש ווי די regular story. די regular story איז אז מ'גייט, ער כאפט אריין א ice plunge, מ'טובל'ט זיך 3 מאל אדער 7 מאל אדער 10 מאל, whatever ס'איז, און מ'גייט ארויס. ער האט זיך אריינגעזעצט דארטן, און ער פלעגט נעמען, מיטגענומען א תיקוני זוהר, און ער האט זיך גענומען דארטן לערנען תיקוני זוהר, מחדש זיין חידושים אין די וואסער. זיך אנגעטון א קאפל, געזיצן אין די freezing קאלט. ער איז אנגעקומען צו די העכסטע מדריגות, און נאך מער, ער פלעגט אריבערגיין, יעדן טאג איז ער אריבערגעגאנגען 7 בלאט גמרא, איז ער אריבערגעגאנגען, און יעדע גמרא איז ער אריבערגעגאנגען 7 מאל, אלע ספירות, אזוי 49 האט ער אזוי דורכגעגאנגען, בשעת'ן זיצן אזוי אינעווייניג. שוין ווילאנג ער איז נאך געווען יונג און פריש, איז עס געווען אן experience, אבער שפעטער איז ער געווארן, ער האט נישט געווען נישט געזונט, און די דאקטוירים האבן געזאגט פאר אים, דאס איז זייער dangerous, די טעסט איז freezing קאלט, דו גייסט זיך אריין דארטן, און ער זאגט ס'גייט מיך שוין, איך גיי, האט מען געשטעלט דארטן א גבאי, ער זאל אים אבאכט געבן, ער זאל נישט לאזן ארויסגיין, און ס'האט נישט געהאלפן, ער פלעגט נאך אלץ אייביג אנקומען, האט ער געטראפן א וועג אזוי אנצוקומען, לאנג מ'האט נישט געזען קיין ברירה, מ'איז געגאנגען צו זיין, ער האט געהאט א חבר וואס האט געהייסן ר' נפתלי צבי ראפשיצער, דער הייליגער ראפשיצער, און דער ראפשיצער רב גייט טו עפעס מיט דיין, מיט מיטן הייליגן רעבן, מ'קען זיך נישט קיין עצה געבן דא. קומט ער אן דארטן, ער קומט אריין אין שטוב פונעם רעבן, זעט ער ווי דער גבאי מיט די קאפ, ליגט מיטן קאפ אראפ, און שלאפט. ער וועקט אים אויף, זאגט ער, ווי דער רבי? זאגט ער, אוי וויי, דער רבי האט שוין ווייטער געטון דאס, וואס איז? זאגט דער רבי, זייט איך בין געווארן שומר איך זאל וואטשן אויף דער רבי, איך כאטש איך קום אויסגערוהט און גרייט צו וואטשן, אזוי ווי איך קום אן, ווארפט מיך דעם רעבן ארויף א תרדמה דא, און איך פאל אראפ שלאפן און ער פיצט ארויס, און ער גייט אהין. אזוי ווייזט מען ווי ער איז. זענען זיי געגאנגען דארטן ארויס אין פעלד, ער פלעגט אויפשטיין חצות און זיצן אזוי א גאנצע אפאר שעה ביינאכט, און דורכגיין די גאנצע סדר הלימוד אין די פארפרוירענע קאלטע וואסער. און ער קומען אן דארטן, און ער זאגט, רבי הערשעלע, ס'איז דאך דא א תורה, די תורה זאגט ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, מ'קען דאס נישט טון. זאגט ער, ביסט גערעכט, אויב וואלט געווען קאלט ביסטו גערעכט, ס'איז נישט קאלט, זאגט ער, ניין, לייג אריין די הענט. ער לייגט אריין די הענט, און ס'איז געווען ווארעם. וואס איז דאס? איך האב דאך געזאגט, זאלסט דיך גארנישט זארגן. צו ס'איז געווען אייביג ווארעם, צו ער האט עס געמאכט יעצט ווארעם אז די הענט זאלן אריינגיין, it doesn't matter anymore. but דאס האט ער געטון, ער האט געזיצן און געלערנט דארטן, פאר אזוי ווייט אז די תיקון אזוי וואס ער האט געשריבן דעמאלטס, אלע, ער האט געהאט תיקון אזוי געשריבן אלע הגהות דארטן, איז אראפגעגאנגען מיט די אייניקלעך ווייטער, ווילאנג דער צדיק רבי ישעיה אשר זאב מרגליות האט געהייסן, פון ארץ ישראל, ער האט געהאט די תיקוני זוהר, ער האט עס יעצט געדרוקט, אלע די אלע הגהות, ער האט עס געגעבן א נאמען די ספר צבי לצדיק, נאך רבי הערשעלע, צבי לצדיק, און ס'האט געהאט אויף זיך פול מיט וואסער פלעקן, ווייל ער געווען, דאס פלעגט ער זיצן דארטן, קענסט זיך פארשטעלן וואס דאס מיינט, מ'איז געזיצן דארטן, א אנדערע וועלט געווען, ס'איז אנדערע השגות, דער הייליגער רבי הערשעלע זידיטשויבער, זיין תלמידים, ווייסט ווער זיין, צאנזער רב געווען זיין תלמיד. און די מלבים, די מלבים איז אויך געווען זיין תלמיד. געהאט אסאך תלמידים, ער איז געווען עפעס שר בית הזוהר האט מען אים גערופן. שוין, לאמיר, מען קען נאך רעדן אזוי פאר שעות אריכות, אבער לאמיר אינזין האבן טאקע לעילוי נשמת ר' הערש, ר' צבי הערש, איך ווייס נישט ר' הערש בן ר' יצחק אייזיק. הייליגער זידיטשויבער, אין זידיטשויב ברענט א פייער, און קיינער קען דאס נישט פארלעשן. יעצט פארשטיי איך שוין, ער האט געהאט דעם פייער דארטן. ס'ברענט די פייער, קענסט אריינלייגן ice box, ס'איז נישט קיין ice box דא, פון אן אנדערע פלאץ. זאגט דער הייליגער רמב"ם, הלכות שבת פרק ט', המלבן את הצמר או את הפשתן או את השני, איינער האט שבת געוואשן, ער האט ריין געמאכט וואל אדער flax אדער דאס, און האט געפארבט מיט א רויטע color, עס האט א שיעור, יא? וואס איז די שיעור? וכן כל כיוצא בהם ממש דרכן את לאו מחייב, די זעלבע זאך אנדערע זאכן וואס איז, אז ס'איז א זאך וואס די שטייגער מ'זאל זיך וואשן, איז ער חייב. וכמה שיעורו, כדי לתפוס ממנו חוט אחד אורכו כמלוא רוחב הסיט כפול, אז מ'זאל קענען פון די ביסל וואל אדער פון די ביסל פלאקס שפינען א שטיקל פאדעם, מ'זאל מאכן א קליינע אזוי גרויס אזוי ווי פון די צוויי מאל דאפלט לאנג ווי ווייט ס'איז פון די דיקע פינגער ביז צו די ערשטע פינגער, ווען עס איז שטארק אויסגעצויגן. דאס אזוי מיינט עס? ס'איז פיר מאל אזוי ברייט ווי פון איין פינגער צום צווייטן. שיעור ארבעה טפחים איז די לענג פון פיר טפחים. המכבס בגדים תוסיף בית. איינער וואס וואשט קליידער שבת הרי תולדות מלבן, ס'איז א תולדות פון מלבן וחייב. והסוחט את הבגד איינער וואס קוועטשט אויס דעם בגד עד שיוצא מים שבו, ווילאנג ס'קומט ארויס וואסער פון דעם הרי זה מכבס וחייב. איז עס אז עס איז געוואשן און איז חייב. שהסחיטה מצרכי כיבוס היא, ווייל אויסקוועטשן וואסער איז דאך אויך א, עס הייסט אויך געוואשן. כמו שהגסה מצרכי בישול, אזוי ווי אויסמישן א געקעכטס וואס קאכט זיך אין טאפ הייסט צו קאכן ואין סחיטה בשער, אבער עס קומט צו האר, דאס איז איינע פון די גרויסע מחלוקת וואס איז געווען צווישן די חסידים און מתנגדים וועגן שבת און טבילה, גיין טובל'ן שבת, וועגן סחיטה איז נישט דא עכט וועגן מ'האט דאך שוין קיין bathing suit, און שווימען קען מען נישט גיין וועגן ס'איז דא א bathing suit, so אבער די קליידער מיט די בארד אין סחיטה בשער, ביים אויסקוועטשן האר איז נישט דאס, והוא הדין לעור שאין חייבין על סחיטתו, די זעלבע זאך איז אויך מ'קוועטשט אויס וואסער פון פעל, איז מען אויך נישט חייב דעם אויסקוועטשן, ווייל וואסער איז נישט איינגעזעפט אין די פעל. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן קי, שער באשה ערווה, די האר וואס ווערט געזען ביי א פרוי הייסט א ערווה, עס דארף זיין צוגעדעקט, און א פרעמדע מאן טאר נישט קוקן אויף דעם, טאר נישט לייען קרישמע קעגן אויפגעדעקטע האר אפילו ביי די אייגענע ווייב. און חזל האבן עס געלערנט פון דעם פסוק שערך כעדר העזים, און וויבאלד דער פסוק לויבט די האר, איז פון דעם געדרינגען, אה, מסתמא ווייל ס'איז שיינקייט, און דאס ברענגט צו צו גליסטונגען, וכל האמור בשיר השירים, די זעלבע זאך אלעס וואס שטייט אין שיר השירים, כגון בטנך ערימת חיטים, די בויך, שוקיו, דיין פיס, עמודי אש אש, שני שדיך וכו', די אלע זאכן וואס עס שטייט אז דאס הייסט אז ס'איז שיינקייט, דאס מיינט צו זאגן אז ס'הייסט ערווה, טאמער ס'איז ווייל ס'איז נאר געמאכט געווארן פאר וועם ס'באלאנגט, פאר דעם וואס ס'באלאנגט פאר דעם איז עס א beautiful זאך, און פאר דעם ס'באלאנגט נישט איז עס נישט דיינס. וכל שדרך לכסות אין אלע פלעצער וואס דאס איז די שטייגער אז מ'זאל עס פארדעקן, ערווה לאשה לגלות, ס'איז ס'איז special, something very very private און very special, און ס'איז נישט געמאכט פאר יעדן איינעם, דו האסט, יעדער איינער האט זיך זיין אייגענע, און דאס איז נישט געמאכט געווארן אז דאס איז exposed פאר יעדן איינעם, ווייל ס'האט א certain הייליגקייט, ס'האט א certain, ס'האט א certain א beauty וואס איז, וואס איז, וואס איז, וואס איז געמאכט געווארן אויף א, ס'איז דא אזוי ווי א, אזוי ווי איינער האט א אייגענע property, ער גייט נישט לאזן יעדן איינעם אריינקומען אויף די אייגענע property, ס'איז מיין property, ער וועט לייגן א gate דארטן. וואס איז דא די gate? די gate איז מיינט צו זאגן אז דאס מיינט אז דאס איז באלאנגט דא און עס איז נישט געמאכט געווארן פאר קיין אנדערע. especially א זאך וואס ציט א מענטש זאל אריינגיין דארטן, א מענטש וועט נישט לאזן אפן זיין jewelry store און זאגן דא האסט דא אלע מיינע jewelry ליגט דא אפן, ווילסט יעדער איינער זאל אוועקכאפן? ס'איז נישט, דאס איז דאס איז בגשמיות, כל שכן אוודאי ברוחניות ווען ס'קען חרוב מאכן אנדערע מענטשן. בשבת, שבת, אל ידבר אדם מאוהביו שמתו או שהם בצער, נישט אין שבת גערעדט, מ'רעדט נישט שבת וועגן קיין צער, קיין painful זאכן, נישט אין שבת גערעדט, מ'רעדט נישט קיין שבת קיין pain, כדי שלא יצטער מ'טאר נישט מצער זיין, ואסור בשבת לדבר דברים בטלים, מ'זאל נישט רעדן סתם אזוי שטותים דכתיב וואס שטייט, ממצוא חפצך ודבר דבר, זאלסט נישט זוכן צו געפינען שבת דיינע געשעפטן, די מציאות, ודבר דבר, נישט רעדן קיין סתם דברים בטלים. וכן מצינו בירושלמי, א אימא דרבי ישמעאל הוה קמשתעי טובא, די מאמע פון שמואל האט אמאל גערעדט צופיל שבת, אמר ליה, האט רבי שמואל געזאגט, שתוק דמלה אסירא, ס'איז בעסער מאמע אז מ'זאל שווייגן ווי צו רעדן, ווייל שבת קען מען צו קומען צום צו איבעריגע ווערטער, ס'איז בעסער אז מ'זאל זיין שטיל. ואמר רבי אמי, אויף א איידעלע אופן, מאמי, נו, מאך א מוציא. ואמר רבי אמי, האט רבי אמי געזאגט, בדוחק התירו שאר שלום בשבת. מיט גרויס שווערקייט איז אנגעקומען אז מ'האט מתיר געווען אז איינער זאל אפילו מעגן געבן שלום אנדערע אין שבת, אלא מפני שהפה הטרוד, ווייל דער מויל איז באשעפטיגט און געוואוינט צו רעדן, ורגיל ולמד לדבר, און מ'איז צוגעוואוינט צו רעדן. הצמא לשתות מים, דער וואס איז דארשטיג צו טרינקען וואסער און ער וויל דאס טרינקען פון א כלי, וואס דעמאלטס מוז מען פריער אראפגיסן אביסל וואסער, ווייל מ'האט מורא פון די שלעכטע וואסער וואס די מזיקים האבן געטרינקען דערפון, לא יברך, זאל ער נאכנישט זאגן פריער די ברכה ואחר כך ישפוך בהם און נאכדעם אפגיסן אביסל וואסער פון די כלי, ווייל דאס איז פארשעמונג פון די ברכה. אלא נאר קודם שופך מהם, קודם זאל ער געבן א אפגיסן ואחר כך מברך שותה, נאכדעם זאל ער מאכן די ברכה און טרינקען, ולא ישתה מהם, און ולא ישתה בהם וביטל המידה, און א רבי זאל נישט טרינקען וואסער פון א כלי און נאכדעם געבן די איבעריגע צו זיין תלמיד צו טרינקען, אלא אם כן שפך מהם, נאר וועט ער קודם אראפגייסן אביסל וואסער, שמא איסתנא סי, טאמער איז דער תלמיד מיט א איידעלע נאטור, ולא ישתה מהם, און ער וועט נישט וועלן טרינקען פון די וואסער צוליב די שפייעכץ, וימות מצמא און ער וועט שטארבן פון דארשט, ממילא אויב איינער איסט עס וועט ער נישט לאזן דאס. so מען דארף זען, מען קען זיך אפלערנען פון יעדן איינעם מורא'דיגע זאכן. דאס וואס מיר יעצט גערעדט דא, אז שבת איז בעסער צו שווייגן, ווייל מען קען צוקומען צו רעדן וועגן דברים בטלים. מען קען רעדן צו רעדן וועגן צער, היינטיגע צייט מען רעדט וועגן די נייעס, רעדט מען שוין אטאמאטיש פון דברי צער, מען רעדט פון די אלע זאכן, so שבת איז די בעסטע זאך איז צו try ען זיך ווי ווייניגער צו רעדן, אז מען רעדט יא, רעדט דברי תורה, אז מען רעדט יא, זינג זמירות, גראדע, אויף צו דערמאנען אויף א גוטע זאך, ס'איז דא איינער פון די היינטיגע גרעסטע, פון די גרעסטע זינגערס אויף די היינטיגע דור, שוין די לעצטע 50 יאר, מרדכי ווערדיגער, ר' מרדכי ווערדיגער, ר' מרדכי בן דוד ווערדיגער, ער האט שוין יארן צוריק, איך ווייס נישט וויפיל יאר צוריק, אפשר 40 יאר צוריק, האט ער אפגעשלאסן ביי זיך, ער וויל נישט אפילו האבן קיין שום נסיון וואס ער גייט רעדן, ווען ער גייט רעדן, ער האט אפגעמאכט ביי זיך ער גייט נישט רעדן שבת. עד היום הזה, ווער ס'קען און ווייסט, שבת איז נישטא מיט וועם צו רעדן מיט אים. ער איז בכלל א אפגעהיטענער מענטש, בכלל watch ט זייער שטארק וואס ער רעדט, ער האט נישט קיין פלוש, ער איז נישט קיין סתם אזוי, ער גייט שיעורים יעדן טאג, איז א איד, א איז א אויסגעארבעטע איד. דאס איז ער? ער איז געווען ביי די ריבניצער, איז ער געווען גאר נאנט, יא, ביי דזשעק קליין האב איך געזען, ביי רבי יענקל קליין האב איך געזען, ס'איז דא א בילד מיט אים, און ס'איז דא אסאך וואס וואס איז, אבער דער איד איז א אפגעהיטענער בעצם א זאך וואס מ'קען זיך אפלערנען, הלוואי, הלוואי אויף מיך געזאגט, הלוואי אויף אונז ווער ס'קען, אז שבת at least, at least זאל מען זיך מ limit ן די ווערטער, but ער איז completely, זיינע ווערטער די לעצטע 40 יאר שבת איז תורה, ס'איז תפילה, ס'איז זמירות, ס'איז זינגען, און אפשר א גוט ווארט אויך אמאל, אבער קיין ווארט נישט, דברים בטלים, קיין עקסטערע ווארט נישט דא, און פון דעם קען מען ממש דאנקען דעם אייבערשטן, און אז אונז לעבן אויפן זעלבן דור, זאלן מיר טאקע אלע קענען אויך צוקומען צו די שענסטע זאכן, און זיך אויסלערנען גוטע זאכן פון יעדן איינעם. אמאל דא א מענטש וואס קומט ער, ער, ער מיך נישט, וואס ביסטו? וואס ביסטו? דו שוין עפעס געטון עפעס? לאמיר טון עפעס. ברוך השם לעולם ולעולם, אמן ו... אמן!